IFM News Palengke Report. Good morning, Idol Lawrence. Intema na buwan ti presyo, ti karne ti baboy. Itatangal daw, iti tsendahan tayo iti Lawag City. Presyo ti lean meat, 350 pesos ti kada kilo. Lomo, 350 pesos. Bagbagis, 2 pesos ti kada kilo. Timet kukod, 250 pesos. Ti paragpag when ribs, 350 pesos. Longganisa, 360 pesos. Dory, 250 pesos. Maskara, 300 pesos. Ken ti bagnet, ket 650 pesos. Daytarad Idol Lawrence ti presyo ti karne ti baboy, itatangal daw iti tsendahan tayo iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G. Tatak IFM.